Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Lima, 13 hari bulan 10. Begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Eropah keras nyukung agenda pemansang mayuh macam sektor baru di Sarawak. Duta Delegasi Kesatuan Eropah ke Malaysia Mukalus Rokas madah, hari potensi Sarawak nyagu ke ekonomi baru di Malaysia, Eropah ngembuan pengulih hari ti berkongsi ke modal kepakaran ngagai menua tu. There are many European companies that already are established since a long time here in Sarawak, but also others like Airbus that is working on sustainable aviation fuels. So we are very much looking forward how we can match Sarawak's blueprint with our know-how. Ia ditemegati mendak curak pemansang pun energi baru di menua tu bakal energi gadung ngasil ke pun energi ungkup minyak bilun ngau digitalisasi. Ia bisik pengandal mayu hagi teknologi uli ditengkebang begulai ngau Eropah. Mukalus maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah nemuai merebasa ngagai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. 36,567 ikut uduk di Sarawak sudah ditucuk vaksin anti-rabies nakak kedia tu. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Kana Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah 40,000 ikut uduk di Selinting ditucuk vaksin lebuh datai bab penghujung tahun tu. Ia mana ke Upis Perkhidmatan Veterina Sarawak serta bagi pengelikun ngau penerit adat Sarawak udah cakah berjalan ke program bertucuk anti-rabies di serata menua. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Stephen Rundi madah ke bat tahun tu boleh 100 ikut uduk mayau ngajelu bukai ditemu positif rabies hasil hari 572 sampel ke diperesa. Kes rabies tu ditemu di Kuching, Padawan, Samarahan, Bintulu, Tebeduk, Lundu, Bau, Sibu, Lawas, Marudi, Selangau, Siburan ngau Simunjan. Kuya Upis Pengerai Menua madah ke bisik 15 kes naban kenyawa ketegal dirampi rabies dalam tahun tu ngujung ke pemayuh ke semua kes naban kenyawa 65 itik kenyawa di tahun 2017. Bak penerang berita Datuk Seri Dr. Stephen Rundi nangkan mensia mayuh ngambil berjaga-jaga serta nganyu diri berperubat di klinik antik semak di Ketup Jelu. Lalu bak orang ke bempu uduk patut mai uduk tupik sidak bertucuk vaksin anti rabies. Rakyat Sarawak ngelempai ke pengarah penuh bab bajet 2024 dekat dibantai ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim lemai tu uliah ngemerat ke ngangkat ke akses ngabungkur internet di Sarawak. Ari ti ngalih ngagai teknologi digital, fasiliti telekomunikasi ngau internet ke mana hagi cukup berguna bak semua sukut pemansang sekali ke bab perkara pelajar, dagang tau ke sektor sosioekonomi kebukai. Bara pihak menua akses internet ngau bungkur telekomunikasi agi bisik penanggul kelebih agi di menua pesisir ngau ulu sungai di menua tu. Nyak sekedar ari penanggul kesuah dipansut ke sidak ke diau di Miri. Liputan internet di kawasan Kampung Tunku Abdul Rahman dan kawasan perumahan di Taman Tunku dan perkampungan perumahan di Lusut. Liputan internet tidak memuaskanlah memandangkan pengguna kian ramai. Ya, selalu kadang-kadang ada masalah gangguan internet ya. Terutamanya kalau terdapat gangguan bekalan elektrik yang memang 100% memang si ada internet langsung. So dekat sianya menyukarkan kami orang terutamanya untuk pelajar yang ada apa kepada kelas atas talian. Liputan internet di Permyjaya sekarang ini sangat tidak memuaskan dan tidak stabil. Saya sebagai seorang pelajar mengalami kesusahan terutamanya dalam melayari media sosial dan terutamanya mencari maklumat di dalam laman internet. Kami duduk di Sungai Rait Bakam yang merupakan kawasan sedikit pinggir bandar. Jadi bagi kami lain di Sia agak kurang memuaskan lah. Berebak nya inisiatif ti dipejalai ke Opis Komunikasyen Komuniti JCOM, Opis Menteri Besai Baruh Program Jelajah Malaysia Madani ba Rumah Bunda Ulu Teru Baram di Miri empai lama tu tadi endang ketuju ngulih ke timbal bekaul isu ke bisi nyadi ba endur nya nyengkaum isu bungkur internet. Jadi inilah pertama kali program JCOM yang membawakan satu inisiatif supaya rakyat di luar bandar yang tidak ada mempunyai internet yang cukup, komunikasi yang kurang, televisyen dan radio, supaya kita pergi ke kawasan pedalaman dan mendengarkan denyut dan juga mendengarkan hati rakyat. Servis telekomunikasyen enggau internet ti selampur diperati ke cukup berguna kena nentu ke inklusiviti digital di Malaysia. Pengeransing perintah mutar ke isu 600 tiang arus penyambung di Sarawak ke empai dipasang kereban telekomunikasyen dikarap ulih diputar ke enggau lengkas. Bakanya menggap projek baruh pelan jalinan digital negara enggau projek bukai ke patut dikemerat. Berbangunnya perintah megah dikarap dekat terus ngelati ke sektor dagang mit ngau Jalan Pemesai PKS. Lecturer Fakulti Sains Pertanian ngau Forestry Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu, Profesor Madya Dr. Leong Sui Sian, madah ke tu berguna kena nyau PKS ke Benuang Bak Renggat mulai ke baru pemanah dagang sidak pengguna COVID-19 dalam beberapa tahun ke udah. Ku ia sekedar hari inisiatif ti dikarap ke bak bajet ke sekali tu nyengkau ngelati ke sektor PKS ari sukut inovasyen digital ngau pengerja pengawal landia awak ke PKS ulih terus bersemekiah serta puah. PKS ari menua tempu megap patut diiri ngau penemu nyual barang ngagai menua tasik awak ke produk sidak ukai semina dijual di menua tempu. Saya juga ingin menekankan ESG, so Environmental Social Corporate Governance, so supaya PKS lebih memperkenalkan, lebih tahu bagaimana untuk operasi ESG ini. So, kerajaan dengan bajet 2024 harap memperbanyakkan grant atau subsidi kewangan supaya memupuk PKS berkolaborasi lebih banyak dengan institusi kerajaan, IPTA, IPTS atau NGO untuk memperbaiki lagi produk mereka supaya mendapat pasaran yang lebih besar dan berdaya saing. Temegas kedari pengarap ti dipansut ke orang dagang mit di Bintulu. Pengusaha-pengusaha lain amat berharap supaya di tahun-tahun akan datang akan lebih banyak lagi lah bantuan yang disalurkan kepada kami sebagai pengusaha seperti kedai makan, catering dan sebagainya lah. Kerajaan akan tolong tambahkan bajet untuk 2024 untuk usaha semua rakyat. Peruntukan untuk kami sendiri, macam kami mula bisnes, sebab kini tu pun kami bisnes kecil-kecilan. Kami berharap kerajaan akan memberi lebih lagi bajet untuk pengusaha kecil di masa akan datang lah. Basidak keberjual pemakai ngarap ke perintah dekat ngelangkar baru strategi kena nurun ke rega barang mata. Ngau ungkus pemakai ti majak nikik tebal lagi orang nyual pemakai nak ulih anda nikik ke rega pemakai ke udah dipandu lebuh rega barang mata nadai ngayan ke kelai bisik nurun. Mungkinlah ikut kos bahan mentah. Oh. Bila bahan mentah yang kurang, kami orang boleh kurangkan harga makanan. Sedadu darat Malaysia muru pulai 6 ikut orang ari menua luar ti datai ngau nadai pemendar tau ke Parti Rakyat Indonesia ti nguji tamak ngagai menua tu tengah hari kemari. Bagi Kaul Korporat Markas 1 Division Bas Bengkap Penerang Berita Madah ke Raban Sedadu ti benom berjalai ke pengawak nginau bas sektor Biawak, Lundu, Medak 6 partinya penuh belelak balangkau ke semak 100 meter ari Garius Menua Malaysia Indonesia. Bagi Kaul Korporat Markas 1 Division Bas Bengkap Penerang Berita Madah ke Raban Sedadu ti benom berjalai ke pengawak nginau bas sektor Biawak, Lundu, Medak 6 partinya benom belelak balangkau ke semak 100 meter ari radius Menua Malaysia Indonesia. Udah ti dipersangayan ke parti tu 5 ikut lelaki serta siku induk nadai ngembuan pasport serta pas gawak di Malaysia kesah. Sidap benom bak pejalai dekat tamak ke Malaysia ngena jalai tikus garis menua Malaysia Indonesia laban ti dekat gawak di Malaysia. Udah ti dipersang ngosiliak nadai sebarang barang tau ke utai ti hendak dikemedar ditemu bak sidak. Sedadu ngerampas duit inyak mata duit Indonesia ngau Malaysia, telefon bincing serta biak sandi kat alai semua barang ngau duit ke dirampas tu boleh 6,530 ringgit. Kesemua barang tu udah diserah ngagai Indu Opis Polis Pelilih Menua Lundu dikena bejalaika pansik. Lalu enam iku parti nya udah dibai ngagai garis menua Pos Aruk lalu diburu pulai ngagai sida empu. Pengerami Hari Sukan Negara HSN 2023 renggat bagi menua Bintulu ti deka diatur kena 28 hari bulan 10 tu ba sebengkah palan bebeli barang di Bintulu dipelaba deka dipasuk kira 30,000 iku orang. Sapir Residen Bagi Menua Bintulu Abang Zainuddin Abang Turki madah maya HSN 2023 tu mayuh macham program enggau aktiviti lumba deka diatur. Kita ada 14 aktiviti pelbagai acara. Contohnya yang I can say the highlight is 10 kilometer Hari Sukan Negara Run. Kita ada kejohanan Muay Thai, ya, Piala Premier Sarawak. Kita ada Mobile Legend untuk generasi yang ya, muda-muda yang lebih aktif ke arah e-sport we call it. And then kita ada juga gerai jualan, kita ada juga auto show dan gathering dan pelbagai lagi lah. Kesemua aktiviti ini berlangsung di sekitar Naim Street Mall, Paragon uh, di luar dan juga di di dalam lah kawasan. Ia maksud kerja tu ba pengarang berita di Wisma Residen Bintulu. Pengerami HSN udah ditetap ke ba hari 6 minggu kedua bulan 10 nintiang tahun. Ba tahun keterubah HSN diatur ianya 10 hari bulan 10 2015 bisi 5,195,869 ikut orang masuk program tu nyengkaum sejuta ikut hari sekolah-sekolah di Malaysia. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu. Jadi ngotok aku Bumawen madah ke diri mupuk dulu.